Wir applaudieren für den Herrn. Wir applaudieren für den Herrn. On applaudit pour le Seigneur. Wir applaudieren stark für den Herrn. On applaudit très fort. pour Wir le applaudieren stark für den Herrn, nicht für Seigneur. On mich. applaudit très fort pour Für le den Seigneur. Herrn, der Herrscher. Le Seigneur, Für le den Herrn, Seigneur. der Herrscher. Le Seigneur, le Halleluja, Halleluja. Amen. Gott ist wunderbar. Dieu est merveilleux. Wenn du das glaubst, schreist du laut Amen. Si Gott tu le ist crois, wunderbar. tu cries fort, Gott Amen. ist wunderbar. Er macht Dieu große est Wunder merveilleux. groß. Il est grand. Halleluja. Ihr könnt euch hinsetzen. Vous pouvez prendre place. Halleluja. Amen. Ich freue mich im Herrn, Je suis dans la hier joie heute zu sein. d'être là aujourd'hui. Gleichzeitig bin ich auch aufgeregt, wie immer. En même temps aussi, je suis un peu Bitte leiser nerveux. machen. Jesaja 6, 1 bis 8. Ésaïe 6, du verset 1er au verset 8. Im Todesjahr des Königs Usia sah ich den Herrn sitzen auf einem hohen, unterhabenen Thron, und seine Säume erfüllten den Tempel. Seraphim standen über ihm, jeder von ihnen hatte 6 Flügel. Mit 2 bedeckten sie ihr Angesicht, mit 2 bedeckten sie ihre Füße, und mit 2 flogen sie. Und einer rief den anderen zu und sprach: Heilig, heilig, heilig ist der Herr, der Herrscher. Die ganze Erde ist erfüllt von seiner Herrlichkeit. Da erbebten die Pfosten der Schwellen von der Stimme des Rufenden, und das Haus wurde mit Rauch erfüllt. Da sprach ich, weh mir, ich vergehe, denn ich bin ein Mann mit unreinen Lippen. Da sprach ich, weh mir, ich vergehe, denn ich bin ein Mann mit unreinen Lippen und wohne unter einem Volk, das unreine Lippen hat. Denn meine Augen haben den König, den Herrn der Herrscher gesehen. Da flog einer der Seraphim zu mir, und er hielt eine glühende Kohle in seiner Hand, die er mit der Zange von Altar genommen hatte, und er berührte meinen Mund damit und sprach: Siehe, dies hat deine Lippen berührt, deine Schuld ist von dir genommen und deine Sünde gesühnt. Und ich hörte die Stimme des Herrn fragen: Wem soll ich senden und wer wird uns gehen? Wer wird für uns gehen? Da sprach ich: Hier bin ich, sende mich. Nächste Kapitel, 2. Könige 4, Nous allons lire dans 2 Rois 4, 8 bis 11. du verset 8 au verset 11. Und es geschah eines Tages, dass Elisa nach Schunem ging. Dort wohnte eine vornehme Frau, und die nötigte ihn, bei ihr zu essen. So oft er nun vorbeikam, kehrte er dort ein, um zu essen. Und sie sprach zu ihrem Mann: Sieh doch, ich erkenne, dass dies ein heiliger Mann Gottes ist, der immer bei uns vorkommt. Lass uns doch ein kleines gemauertes Obergemach einrichten und für ihn ein Bett sowie Tisch, Stuhl und Leuchter hinstellen, damit er dort einkehren kann, wenn er zu uns kommt. Es geschah nun eines Tages, dass er dort hinkam, und er kehrte in das Obergemach ein und legte sich darin. Nächster Vers ist Le prochain verset, Römer 12,1. Romains 12, verset 1er. Römer 12,1. Romains 12, verset 1er. Ich ermahne euch nun, ihr Brüder, angesichts der Barmherzigkeit Gottes, dass ihr eure Leiber darbringt als ein lebendiges, heiliges, Gott wohlgefälliges Opfer. Nochmal, als ein lebendiges, heiliges, Gott wohlgefälliges Opfer. Das sei euer vernünftiger Gottesdienst. Der letzte Vers befindet sich in 1. Petrus 1, 15 bis 17. 1 Pierre 1, verset 15 à 17. Sondern wie der, welcher euch berufen hat, heilig ist, sollt auch ihr heilig sein in eurem ganzen Wandel. Denn es steht geschrieben, ihr sollt heilig sein, denn ich bin heilig. Und wenn ihr den als Vater anruft, der ohne Ansehen der Person richtet, nach dem Werk jedes Einzelnen, so führt euren Wandel in Furcht, solange ihr euch hier als Fremdlinge aufhaltet. Amen. Wir applaudieren stark für das Wort des On Herrn. applaudit pour la parole. Nochmal grüße ich euch im Namen unseres Herrn Jesus Je vous Christus. salue encore au nom de notre Seigneur Jésus. Friede Jesus sei mit euch. Et que la paix du Seigneur soit avec vous. Ich möchte damit beginnen, J'aimerais commencer um euch
nochmal klarzustellen, pour encore vous éclairer dass es für alles eine Zeit gibt. qu'il y a un temps pour tout. Es gibt für alles eine Zeit. Il y a un temps pour tout. Es gibt eine Zeit zum Lachen, Il y a un temps pour rire es gibt und eine Zeit zum Weinen. et il y a un temps pour pleurer. Sowohl gibt es eine Zeit zum Trauern Et il y a aussi un temps pour être dans le deuil und eine Zeit in der Freude zu sein. et un temps d'être dans la Es joie. gibt eine Zeit zum Sterben Il y a un temps pour mourir und eine Zeit zum Leben. et il y a un temps pour vivre. Es gibt auch eine Zeit zum Predigen Il y a aussi un temps pour prêcher und eine Zeit zuzuhören. et un temps d'écouter. Es gibt für alles eine Zeit. Pour tout, il y a un temps. Aber für bestimmte Dinge gibt es keine Zeit. Mais pour des choses quelconques, il n'y a pas Das de ist die temps. Heiligkeit, sowohl auch die Liebe. C'est la sainteté et l'amour. Liebe und Heiligkeit haben keine Zeit. L'amour et la sainteté n'ont pas de Diese temps. Dinge gab es schon vor der Zeit und sind in der Zeit jetzt und werden auch nach der Zeit sein. Ces choses existaient avant le temps et il existe dans le Ich temps et wiederhole. seront après le temps. Ich wiederhole, die Heiligkeit Je répète, la sainteté gibt es nicht nur in dieser Zeit, n'existe pas seulement dans sondern ce gab es temps, vor der Zeit mais existait avant und wird auch nach der Zeit et sein. après le temps Amen. sera toujours. Amen. Soll ich es wiederholen? Est-ce que je répète encore? Die Heiligkeit La sainteté, gibt es nicht nur in der Zeit, in der wir leben, ça c'est pas seulement dans le temps où nous sondern gab es vivons, auch vor der Zeit mais c'était avant notre und temps wird auch ewig in der Zeit et sein. ça sera aussi éternellement dans le Denn temps. heilig ist Gott. Parce que Dieu est saint. Heilig ist Gott. Dieu est saint. Ich dachte, du sagst Amen. Je croyais que Heilig tu allais ist dire Gott. Amen. Dieu est Gott saint. allein ist heilig. Seul Dieu Amen. est saint. Wir reden in dieser letzten Zeit viel von Liebe, On parle souvent de l'amour dans ces derniers temps, aber vergessen, dass auch die Liebe, von der wir sprechen, heilig ist. mais nous oublions aussi que cet amour est saint. Es gibt keine Liebe ohne Heiligkeit, Il die n'y a von pas dem von d'amour Gott. sans la sainteté qui vient de Dieu. Gott ist Liebe, Dieu est amour, aber auch heilig. mais il est aussi saint. Sein Wesen ist heilig. Sa personne est Sein sainte. kleinster Haarstück ist heilig. Même ses cheveux sont Alles saints. an ihm ist heilig. Tout en lui est saint. Alles ist heilig. Tout est saint. Wir sind in der letzten Zeit, liebe Brüder und Schwestern. Nous sommes à la fin des temps. Vielleicht habt ihr schon gemerkt, wenn ich jedes Mal predige, sage ich immer letzte Zeit. Wir sind Vous in avez der letzten peut-être Zeit. remarqué que je parle souvent de temps de la fin, mais on est à la fin des Wir temps. sehen, wie die Naturkatastrophen sich hier ereignen. Nous voyons comment les catastrophes naturelles se produisent. Ich weiß nicht, für die, die in Aachen leben. Je ne sais pas pour ceux qui vivent à Ihr Arrêt. habt vielleicht Videos gesehen, was in die Nebenstädte passiert sind, wie Vous avez Eschweiler, peut-être vu à Stolberg. la télé ce qui se sont passés dans les villes d'à côté. Aber das zu erleben, ist nochmal eine andere Sache. Mais de vivre cela est encore une Ich autre bin chose. gestern in Eschweiler gewesen. Ich bin gestern in Eschweiler gewesen. J'étais hier à Eschweiler Und ich dachte, das ist eine völlig andere Welt geworden. et je pensais que c'était un autre Eine monde. völlig andere Welt. C'était vraiment un autre monde. Was Wasser alles verursachen Tout kann, ce que l'eau peut faire, das kann mein Verstand nicht aufnehmen. j'ai pas pu accepter ça dans ma conscience. Doch, als ich das sah, Mais quand j'ai vu, hat es mich an Wasser erinnert. ça m'a rappelé à l'eau, à quelque chose. Dass sowas ähnlich mal passiert Que ist. quelque chose de la sorte est Es ist schon déjà mal eine arrivé. Flut gekommen, die die Welt zerstört hat. Qu'il y avait un déluge qui était venu et qui avait Und diese détruit le monde. Flut ist nur gekommen, Et ce déluge était venu, weil die Menschen keinen heiligen Wandel hatten. c'est parce que les gens n'étaient pas dans la sainteté. Die Menschen hatten keinen heiligen Wandel. Les gens ne marchaient pas dans la So sehr, dass sainteté. Gott selbst sagte, dass er seinen Geist inmitten der Menschen wegnimmt. C'est même Dieu a dit qu'il va retirer son esprit au milieu des hommes. Wir sind in einer Zeit, in der wir stark die Liebe predigen, Nous sommes dans un temps où on prêche très fort l'amour. aber das heilige Leben nicht ernst nehmen. Mais la vie de sainteté, on ne la prend pas au Ich sérieux. wiederhole, für die Neubekehrten, Je répète, pour les für nouveaux-nés, die Neubekehrten. pour ceux qui sont Die nés de Bibel nouveau. sagt uns hier in dem Hebräerbrief, La Bible nous dit dans le ihr livre braucht das de nicht Hébreux, aufzuschlagen, on n'a pas besoin de lire, Hebräerbrief sagt uns die Bibel, le livre d'Hébreux dit, ohne Heiligkeit sans la sainteté, wird keiner Gott sehen. personne ne pourra Ihr voir könnt es Dieu. aufschreiben, Hebräer 12, 14. Vous pouvez noter Ohne Hébreux 10, Heiligkeit 14. wird Sans niemand Gott la sehen. sainteté, personne ne verra le 1. Thessaloniker 4, 3 steht geschrieben, 1 Thessaloniciens 4, il est dass écrit Gottes Willen ist, dass wir in der Heiligkeit leben. que la volonté de Dieu est que nous puissions Dazu vivre dans la sind wir sainteté. berufen. C'est pour ça on est appelés. Geliebte Schwestern, Brüder und Schwestern im Herrn. Mais bien aimés, Das Problem der heutigen Gemeinden ist was? le problème des églises d'aujourd'hui est quoi? Wir predigen nicht die Lehren, die essentiell für uns wichtig ist, für unseren Glauben. On ne prêche pas les choses qui sont importantes pour notre Wir foi. kommen mit Motivationspredigten. On vient avec des Menschen prédications de bekehren sich neu. motivation.
Menschen, die sich bekehren. Les gens qui se répandent. Auf dem Weg erhalten sie, also von den Feind kriegen sie Drohungen. Et pendant leur chemin, ils sont menacés par Von dem l'ennemi. Feind kriegen sie Versuchungen. Ils sont tentés par le diable. Und dann denken sie, sie sind nicht neu bekehrt. Et ils pensent qu'ils sont pas Weil wir sie convertis. nicht sagen, du musst ein heiliges Leben führen und du musst stark bleiben im Herrn. Parce qu'on leur dit pas de vivre une vie de sainteté Wir et de rester predigen den fort Leuten dans le einen Seigneur. Wohlstand-Evangelium. On prêche à l'église ce qu'ils veulent entendre. Einen Wohlstand-Evangelium. Gott hat mir nie versprochen, reich zu On sein. leur prêche seulement la richesse. C'est pas ce que Dieu nous a promis. Vielmehr sagt er, der Sohn des Menschen hat kein Haus auf der Erde. Mais il a dit que le Fils de l'homme n'a pas une demeure sur cette terre. Wir überspringen das ABC. On saute la Bible Und dann wollen wir Geschichtslehrer sein. et on veut raconter des histoires. Um ein Geschichtslehrer zu sein oder Naturlehrer, Detektiv zu sein, musst du erstmal das ABC kennen. Pour être un directeur d'histoire ou quelque chose, tu dois d'abord connaître. Ich wiederhole, um ein Geschichtslehrer zu sein, musst du erstmal das ABC kennen. Pour être un professeur d'histoire, tu dois d'abord connaître le ABC. Und das Problem ist, wir überspringen das ABC und kommen direkt in der Notre Geschichte. problème est que nous sautons la base et nous allons directement dans l'histoire. Gott ist heilig. Dieu est saint. Gott ist heilig. Dieu est saint. Hört mal zu, was ist heilig? Écoutez, qu'est-ce qu'est la sainteté? Das deutsche Wort für heilig En allemand, la stammt sainteté, für Heil. für- Heil, Salut. c'est pour le salut. Das deutsche Wort En nochmal, allemand, für heilig stammt aus dem Wort Heil. la sainteté vient du salut. Und aus dem Heil, was bedeutet Heil? Heißt geheilt, Et le salut, ça veut dire être guéri, gesund, être en bonne santé, gerettet. être sauvé. Aber leider Gottes repräsentieren wir Christen das Gegenteil. Mais nous, les chrétiens, on représente le contraire. Wir sehen zerbrochen aus statt geheilt. Nous sommes brisés au lieu Wir d'être sehen guéris. krank aus statt gesund. Nous sommes malades au lieu d'être Wir en bonne sehen so aus, santé. als ob wir Hilfe brauchen, anstatt dass wir aussehen, als wären wir Nous schon avons bereits gerettet. l'impression d'être des personnes qui doivent être sauvées. Pourtant, on est Ein déjà Christ, der sauvés. gerettet ist, kämpft für die Rettung für der andere, nicht um Un seine Christ qui eigene. est sauvé se bat pour le salut des autres, Weil non die pour son Sünde noch propre. da stark ist. C'est parce qu'il est fort. Wisst ihr, wenn du fällst in der Sünde, Vous savez, quand tu tombes dans le péché, eins verrät dir, dass du Angst hast. quelque chose qui t'accuse que tu as peur, Wenn du ein lautes Geräusch hörst draußen, que quand tu entends un bruit denkst à du, Jesus ist l'extérieur, da und du hast Angst, nicht mitgenommen zu werden. et tu penses que c'est Christ qui revient Meistens et sind tu as das peur Zeichen- de ne pas être enlevé. Meistens sind das Zeichen, weil dass du noch in der Sünde C'est des lebst. signes que tu vis encore dans le péché. Meistens sind das Zeichen, dass du noch in der Sünde C'est des lebst. signes que tu vis encore dans le péché. Heiligkeit heißt nichts anderes als abgesondert sein. La sainteté veut dire être à part. Das hebräische Wort und das griechische Wort für heilig heißt abgesondert. En hébreu, le mot sainteté veut dire être à part. Wie passiert das, dass wir abgesondert werden? Comment est-ce que ça arrive que nous soyons mis à part? Heilig macht nur Gott dich. C'est Dieu qui te rend saint. Gott macht nur dich und mich heilig. Niemand C'est kann Dieu dich heilig qui nous machen. rend saints, personne d'autre. Wir konnten nichts tun. Wir konnten keinen Tempel bauen, nichts machen, wo Gott einen Platz nehmen wird in uns. On peut rien faire, construire des temples si Dieu veut prendre place en nous. Wir konnten nichts tun. On pouvait rien faire. Da ist eine Geschichte in der Bibel, die mag ich von David. Il y a une histoire dans la Bible David de David wollte- que j'aime beaucoup. David wollte den Herrn einen Tempel bauen. David voulait créer un temple pour Aber Dieu. Gott sagt, nein, du baust mir keinen Tempel. Mais Dieu In deine a Hände dit- ist Blut. Toi, tu vas pas construire le temple Aber parce que tu as interessant du ist- sang dans tes mains. Interessant ist, Gott sagt, Solomon, dein Sohn, wird mir einen Tempel bauen. Mais Dieu dit que c'est ton fils Salomon qui va Solomon, construire le temple. Solomon repräsentiert Jesus Christus, Salomon représente der Jésus-Christ, Friedenfürst. le prince de Und paix. dieser hat den Tempel gebaut. Et celui qui a construit le temple. Wir waren wie David, wir konnten nichts machen, um heilig zu werden. Nous, on était comme David, on pouvait rien faire pour Oder être einen saint. Tempel kreieren, wo Gott seinen Platz nimmt. Ou créer un temple Aber pour que durch Dieu Jesus prenne place. Christus allein Mais Jésus-Christ hat er jetzt seul einen Tempel gemacht. a créé un Uns, in temple dem er wohnt. au travers de nous, là où il Gott habite. hat uns gerechtfertigt. Dieu nous a justifiés. Wie funktioniert das? Comment est-ce que ça Gott wäscht fonctionne? dich mit seinem Blut. Dieu te lave par son Und sang. danach salbt er dich mit Öl. Après, il te Und diese oint Salbung d'huile. ist der Heilige Et Geist. cette onction, c'est In le dem Moment, wenn der Saint-Esprit. Heilige Geist in dir wohnt, Au moment où bist le du Saint-Esprit heilig. habite en toi, du tu bist es heilig, saint. weil der Heilige Geist in dir wohnt. Tu es saint parce que le Ich wiederhole, Saint-Esprit du bist habite en heilig, toi. weil der Heilige Geist in dir wohnt. Tu es saint parce Nicht que le aus deinen Saint-Esprit Werken, habite en toi, pas à cause de tes nicht œuvres, aus deinen
deinem Tun, sondern Parce auf que à das, cause was de Jesus tes getan faits, hat. mais à cause de ce que Jésus a fait. Sag zu mir, ich spreche weiter. Dis-moi, prêche. Sag zu mir, ich spreche. Dis-moi de prêcher. In dem Moment, wenn der Heilige Geist in dir wohnt, bist du nicht mehr Bewohner dieser Erde. Si le Saint-Esprit habite en toi, tu n'es plus citoyen Du de bist cette in terre. dieser Welt, aber gehörst nicht in dieser Tu es Welt. sur cette Dein terre, Wohnen mais tu n'es ist pas im de cette Himmel. terre. Ta Ich maison est wiederhole, au dein ciel. Wohnen ist im Je Himmel. répète, ta maison Alles, est au was im Himmel ciel. ist, gehört auch dir. Tout ce qui est au ciel Wohin t'appartient du gehst, aussi. geht auch der Himmel. Là où toi tu vas, c'est là aussi où le Ich ciel va. wiederhole. Je répète. Nachdem Gott dich geheiligt hat Après que Dieu und der t'ait Geist Gottes in sanctifié dir wohnt, et le Saint-Esprit bist habite du en toi, Fremdling in dieser Erde. tu es un étranger sur cette terre. Du bist jetzt ein Botschafter des Himmelreichs. Tu es un messager du ciel. Du bist ein Botschafter des Himmelreichs. Tu es un messager du Du bist royaume jetzt des auf cieux. dieser Erde Tu es sur cette und terre repräsentierst Jesus et Christus. tu représentes Jésus-Christ. Ein Botschafter Un messager, kommt auf Erden, kommt in fremde Land il vient dans un pays und étranger vertritt sein Land. et il représente son pays. Ich wiederhole, ein Je Botschafter répète, un messager, kommt in diesem fremden Land il vient dans un pays und étranger vertritt sein Land. et il représente son Du pays. vertrittst den Himmelreich. Toi, tu représentes le royaume Mit des deinem cieux. Leben, was du führst, repräsentierst du Gott La persönlich. vie que tu mènes, tu Mit das, was représentes du Dieu. sagst, repräsentierst du Tout Gott ce que tu dis, tu persönlich. représentes Amen. Dieu. Amen. Halleluja. Amen. Amen. Hört mal zu. Écoutez bien. Unser heutiges Problem ist, Le problème dass d'aujourd'hui, wir auch nicht wissen, was Heiligkeit mit sich bringt. on ne sait pas ce que ramène la sainteté. Die Heiligkeit bringt Freude mit. La sainteté ramène la joie. Ich Amen. wiederhole, die Heiligkeit bringt Freude Je mit. répète, la sainteté ramène la joie. Die Freude, La joie, wer kennt diesen Text? Die Freude am Herrn ist was? qui connaît ce verset? Nochmal, La joie de l'éternel bitte? est quoi? Die Et ma Freude force. des Herrn ist meine Kraft. La joie de Und l'éternel est wenn ma du force. sündigst, hast du keine Kraft, die bestimmte Sünde zu Si überstehen. tu pêches, tu n'auras pas la force de surmonter d'autres péchés. Weil deine Freude nicht am Herrn ist, hast du keine Kraft, Sünde zu überstehen. Das Parce ist que das ta joie Problem. n'est pas en Dieu, tu n'as pas le courage de Wenn ein surmonter les Christ seine péchés. Freude am Herrn verliert, hat er keine Freude, hat er keine Kraft zu beten. Si un chrétien perd sa joie, il n'a pas la force de prier. Wenn ein Christ seine Freude am Herrn vergisst, hat er keine Kraft zu fasten. Si un chrétien n'a pas sa joie en l'éternel, il n'a Ich pas wiederhole. le courage de jeûner. Wenn du in der Sünde bist, Si tu es dans le péché, öffnest du eine Tür für den Satan, der stiehlt deine Freude. tu ouvres la porte pour l'ennemi qui vole ta joie. Johannes 10,10, der Dieb kommt, um was? Jean 10 dit, le voleur vient Zu stehlen. pour voler. David sagt das in Psalm 51, 14. David aussi le dit dans le psaume. Ihr könnt das aufschreiben in Psalm Vous pouvez 51, noter 14. le psaume 41, verset 40. 51, 51, verset 40. Merci. 14. 14. Und er sagt dies, Et il dit, nachdem er mit Bathseba gesündigt hatte. après qu'il ait péché, Mit einer Frau eines anderen hat er gesündigt. qu'il a péché avec la femme d'un autre, Sagt David dies. David a dit, Herr, schenk mir wieder Freude in dein Heil. il dit, Seigneur, donne-moi encore la joie du salut. Das Freude in dein Heil. La joie. Viele haben diese Freude nicht, weil die Sünde Beaucoup stark n'ont plus ist. cette joie parce que le péché est fort. Viele haben nicht mehr die Freude am Herrn, weil die Sünde noch in unserem Leben Beaucoup dominiert n'ont stark plus la als joie dans Heilige. le Seigneur parce que le péché domine. Psalm 32. Psaume Das ist 32. von Psalm 51 abgeleitet. Ça complète le psaume Dort sagt 51. David, Et David dit, als ich meine Sünde versteckte, quand j'ai caché mes péchés, hatte ich keine Kraft, je n'avais plus de force. denn deine Hand lag schwer über mir. Parce que ta main était sur Die moi. Heiligkeit bringt auch Gesundheit mit sich. La sainteté amène aussi la santé. Gott fordert von dir nicht einfach Dinge, weil er Spaß daran hat. Nee, der weiß, wenn du nicht Heiligkeit hast, dass du tot bist. Er weiß, dass wenn du Dieu nicht ne in der demande pas Heiligkeit seulement des hast, choses de toi, parce qu'il sait que quand tu as la sainteté, tu es fort. der weiß auch, der weiß, wenn du nicht die Heiligkeit hast, dass du tot bist. Que si tu n'as pas la sainteté, tu es mort. Er weiß, dass wenn du die Heiligkeit nicht hast, dass du keine Freude an ihm hast. Si tu n'as pas la sainteté, tu n'as pas de joie en Er lui. weiß, dass wenn du die Heiligkeit nicht hast, dass du keine Kraft hast. Si tu n'as pas la sainteté, tu n'as pas de force. Deshalb müssen wir danach jagen, ein Leben in der Heiligkeit zu leben. C'est pour ça qu'on doit être fort et de rechercher une vie de sainteté. Halleluja. Amen. Das Problem heute ist, wir nehmen es nicht wahr. Wie genau nehmen wir es wahr mit der Heiligkeit? Le problème, c'est qu'on ne prend pas ça au sérieux avec la Wir sainteté. sehen in dieser letzten Zeit selber Gläubige, die in der Gemeinde stehlen. On
On voit même des fidèles qui volent dans les églises. Ja, wir haben das schon erlebt in dieser Gemeinde, selbst wird geklaut. On a déjà même vécu ça dans cette église qu'on vole à Wir sehen in l'église. der Gemeinde Streitereien. On voit des disputes dans Wir l'église. sehen in der Gemeinde Spaltungen. On voit des divisions dans Das ist l'église. kein heiliges Leben, C'est Leute. pas une vie de sainteté. Lasst mich euch etwas sagen. Wisst ihr, dass im Laissez-moi Reich, vous dire quelque chose. wisst ihr, dass im Reich von Satan da ständig gestritten wird? Vous savez que dans le royaume de Satan, il y a tout le temps des disputes. Satan ist nur eins. Die Dämonen sind nur eins, wenn es um dich geht. Les démons sont unis quand il s'agit Die de sind toi. immer 24 Stunden am Streiten. Ils sont là seulement en train de se Aber wenn es um disputer. dich geht, Mais sind die si ça te eins. concerne, là, ils sont un. Die Bibel sagt, dass Herodes und Pilatus, die waren Feinde, aber als es in Jesus waren, waren die Freunde La geworden. Bible dit que Hérode et Pilate étaient des ennemis, mais quand il s'agit de So Jésus, ils funktioniert se sont das Reich der unis. Finsternis. C'est le royaume Aber des das Reich des ténèbres. Himmels ist Einheit, Mais le eins. royaume In des der cieux Liebe, attrakt est uni einander. dans l'amour. Attrakt einander. Attrakt euch gegenseitig Also, einander. ils s'attirent tous les deux. Ne, attrakt euch. Supportez. Attract, ok. Yeah. Qui se supportent les uns les autres. Und geduldig. Et patient. Geduldig mit deinem Nächsten. Sois patient avec ton Geduldig mit prochain. deiner Frau. Sois patient avec ta Geduldig femme. mit deinem Mann. Sois patient avec ton mari. Geduldig mit deinem Nächsten. Sois patient avec ton prochain. Geduld ist die Frucht des Heiligen La Geistes. patience est le fruit de l'esprit. Ich habe euch gesagt, der Heilige Geist lebt in dir. Je vous dis que le Saint-Esprit Er vit ist en nicht nur toi. der Tröster. C'est pas seulement le Er ist die consolateur. Quelle für ein heiliges Leben. Il est la source d'une vie Er de ist die sainteté. Quelle fürs heilige Il Leben. est la source Du d'une vie de versuchst heilig sainteté. durch dich zu sein. Tu vas être saint par toi-même. Du wirst immer wieder fallen. Tu vas tomber. Aber durch den Heiligen Geist Mais avec le vermag ich Saint-Esprit, alles zu tun. tu pourras tout Christus. faire en Christ. Er heißt nicht Geist der Liebe. Il ne s'appelle pas esprit d'amour. Er heißt nicht Geist der Gerechtigkeit. Il s'appelle pas l'esprit de la Der justice. Heilige Geist. Il s'appelle le Saint-Esprit. Heilig ist sein Name. Son nom est saint. Heilig ist sein Name. Ich Son nom est wiederhole. saint. Je Habt ihr répète. schon mal darüber nachgedacht? Vous avez déjà Er ist pensé im ganzen Universum dans tout l'univers, bekannt als der Heilige Geist. il est connu comme le Holy Saint-Esprit. Spirit. Le Saint-Esprit. Saint-Esprit. Heiliger Geist. Svette durch. Ne? Svette durch. Saint-Esprit. Als der Heilige Geist ist er bekannt. Il est connu comme le Saint-Esprit. Espírito Santo. Le Saint-Esprit. Er ist Amen. nicht hier Geist. Aber wir behandeln den. Wir behandeln den. Mais on le traite Als wäre der nur so ein Freund. Nein, ich will das heute jetzt nicht. Nee, comme si lass mal c'était da. juste un ami que tu peux mettre de côté. Etwas Heiliges zu verwerfen, De rejeter quelque chose de saint, heißt das, den Tod zu akzeptieren. c'est d'accepter la mort. Etwas Heiliges zu verwerfen, heißt das Unreine zu De akzeptieren. rejeter quelque chose qui est saint, c'est Etwas de Heiliges zu accepter la akzeptieren. pureté. Etwas Heiliges zu verwerfen, De rejeter quelque chose de heißt saint, das Unreine zu akzeptieren. c'est de accepter l'impureté. Du bist jetzt der Tempel des Heiligen Geistes. Tu es le temple du Einst waren Saint-Esprit. wir die Gräber von Satan. Il y a les tombes de Satan. Wir waren die Gräber von Satan. On était des tombes de l'ennemi. Gott wohnt nicht in ein Grab, der wohnt in einem Tempel, Dieu n'habite pas dans une In tombe, einem mais il Tempel habite wohnt dans un Gott. temple weil er heilig parce ist. qu'il est saint. Ich habe euch gesagt, Jesaja haben wir gelesen, meine ich. Je vous ai dit tout à l'heure, nous avons lu dans le livre d'Ésaïe. Jesaja sah den Herrn. Ésaïe a vu le Ich Seigneur. mach's kurz. Je vais être très court. Er hatte eine Vision, er sah den Herrn. Il a eu une vision, il a vu le Und der Seigneur. Herr kam in seiner Heiligkeit. Et le Seigneur est venu avec sa sainteté. Und plötzlich Et tout à coup, hatte Jesaja Angst. Ésaïe a commencé à Furcht avoir peur. überführte ihn. Il avait la peur. Und plötzlich sagte er von sich selber aus, Et de lui-même, il a dit, dass ich ein Mann bin von unreinen Lippen. je suis un homme qui vit dans une vie de péché. Avec ma bouche. De ma bouche. Ein Mann, der unreinen Lippen hat. Que ma bouche est une bouche Und pécheresse. ich wohne inmitten eines Volkes mit unreinen Lippen. Et j'habite au milieu d'un peuple avec une mauvaise langue. Jesaja wohnte nicht in einem Volk, die Heiden sind. Er wohnte inmitten der Gemeinde. In der Il Versammlung. n'habitait pas parmi les païens, mais il habitait parmi l'église. Hör mir mal gut zu. Écoutez-moi bien. Wenn du den heiligen Gott irgendwann mal begegnest, Si tu rencontres le Seigneur deine Saint, Fehler werden direkt aufgezeigt. toutes tes erreurs, tu vas les Das voir. Problem von Jesaja war nicht Unzucht. Le problème d'Ésaïe n'était pas la débauche. Das Problem von Jesaja Le problème d'Ésaïe, war nicht Diebstahl.
C'était pas le vol, das war nicht Aggressivität, c'était pas l'agression, aber die kleine Zunge. mais c'était sa langue. Und da möchte ich sprechen. Et c'est là où je veux parler. Wir tun in der Gemeinde immer so, als wäre Unzucht die einzige Sünde. On pense que à l'église c'est seulement l'adultère qui était Aber le seul deine péché. Zunge ist unrein. Mais ta langue est impure. Gemeinde, die lästert. Une église qui calomnie. Gemeinde, die schlecht redet über Une andere. église qui parle mal. Toleriert nicht Gott. Dieu ne tolère pas cela. Unzucht ist vielleicht bei dir nicht das Problem, aber hast du schon mal gesehen, wie du über Diener Gottes sprichst? Peut-être c'est pas ton problème d'être dans l'impudicité, mais est-ce que tu as déjà remarqué comment tu parles des serviteurs de Dieu? Unzucht ist nicht das Problem, aber hast du schon mal gesehen, wie du andere beleidigst? Est-ce que tu as déjà regardé comment tu insultes les autres? Ich frage dich nochmal, hast du schon mal gesehen, wie du andere beleidigst? Je pose encore la question, tu as déjà remarqué comment tu insultes les autres? Wenn ihr zu Hause lesen wollt über die Zunge, liest mal Jakobus 3. Dort steht Si über die vous Zunge voulez alles lire geschrieben. sur la langue, lisez Jacques 1. Die Zunge La langue, ist ein Lenkrad im Leben. c'est celui qui te guide dans la Die vie. Bibel sagt uns in Sprüche 18, 21, La Bible dit dans Proverbe 18 dass Tod und Leben in deiner Zunge steckt. que la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Mit der Zunge kannst du Leben hervorrufen oder Tod kreieren. Avec ta langue, tu peux créer la vie et la mort. Und ich gehe da noch weiter, da steht, wer sie liebt, Et je continue et on dit, celui qui l'aime, wird aus der Frucht leben. il va vivre du fruit. Du, der immer noch liebt, Toi qui aimes toujours, viel zu reden, toujours trop parler, du wirst aus der Frucht der Zunge leben. tu vas vivre par le fruit Wenn de du la es langue. liebst, mit deiner Zunge Leute zu beleidigen, Si tu aimes insulter les gens avec ta langue, wirst du davon leben. tu vivras de cela. Wenn du deine Kinder fluchst mit deinen Lippen, Si tu maudis tes enfants avec wirst du aus ta der langue, Frucht davon leben, dass deine Kinder irgendwann mal diesen Fluch treffen. et tu vas vivre cette malédiction sur tes enfants. Du wirst diesen Schmerz haben, zu sehen, wie dein Kind so geworden Tu ist. vas voir cette douleur comme ton enfant est devenu. Du wirst dich fragen, warum ist mein Kind so, aber erinnere dich vor 10 Jahren, was du über dein Kind Et tu sagtest. vas te poser des questions et tu oublies qu'il y a 10 ans que tu as maudit ton enfant. Du schadest dir damit selber. Toi-même, tu le crées. Die Zunge sollte man nicht unterschätzen. On ne doit pas sous-estimer la langue. Wenn eine Schlange dich töten will, tut er es mit ihrem Mund. Non. Wenn eine Schlange dich töten will, tut er es mit ihrem Mund. Si un serpent veut te tuer, il le fait avec sa langue. Du kannst mit deiner Zunge das Leben einer Person kaputt machen, vernichten. Tu peux, avec la langue, détruire la vie d'une Du personne. brauchst nicht in McFit zu gehen, du brauchst nicht in Fittig zu gehen, um jemanden so Schmerzen dir zuzufügen, sondern nur deine Zunge. Tu n'as pas besoin de t'entraîner pour devenir fort. C'est seulement avec ta langue que tu peux blesser quelqu'un. Dass ihr heute hier seid, ist, weil ihr wisst, die Zunge Gottes spricht heute. Si vous êtes là, c'est parce que vous savez que Dieu Die parle. Zunge ruft selbst die Leute Que herbei. la langue de Dieu appelle les gens. Gott sagt, wir sollen unsere Zunge ihm widmen. Dieu a dit que nous devons donner notre langue à lui. Meine Frage ist, wer kontrolliert deine Zunge? Je te pose la question, qui contrôle Meine ta Frage langue? ist, wer kontrolliert deine Zunge? Qui contrôle ta langue? Als Hiob gegen Satan diesen Kampf hatte, als Satan den Hiob zerstörte im Leben. Quand Job avait ce combat avec l'ennemi, quand le diable a détruit sa vie, Wisst ihr, was von Hiob wollte? vous savez ce qu'il voulait de Job? Qu'est-ce qu'il voulait de Job? Qu'il puisse wollte maudire seine Dieu. Zunge. Il voulait sa langue. Brauchte nicht sein Geld. Il n'avait pas besoin de son argent. Brauchte nicht seine Kinder. Il n'avait pas besoin de ses enfants. Brauchte nicht seinen Körper, brauchte nur seine Il n'avait pas Zunge. besoin de son corps, il avait juste besoin de sa langue. Denn Hiob hatte mit seiner Zunge eine tolle Beziehung mit dem Herrn. Parce que Job avait une bonne relation avec sa langue vers le Seigneur. Fluchte nicht, aber pries Gott. Il ne maudissait pas, mais il louait Dieu. Hört mir mal zu, wenn ich von der Zunge rede, rede ich auch direkt vom Herz. Die Quand- beiden sind einfach verbunden. Écoutez-moi, quand je parle de la langue, je parle avec le cœur parce que les deux sont liés. Die beiden sind verbunden. Les deux sont liés. Jesus sagt nicht, das, was reinkommt in deinen Mund, macht dich unrein, sondern was rauskommt. Dieu dit, c'est pas ce qui entre dans ta bouche qui te rend impur, mais c'est ce qui sort de ta Das bouche. Problem vieler Leute ist, wenn die sauer sind, kannst du sehen, was in ihr Herzen war. Sie sagen etwas, dann sagen die später, Si tu das vois, habe ich nicht les so gens qui sont en gemeint. colère, c'est là où ils disent ce qui est dans leur cœur. Das ist, was in dein Herzen war. C'est ce qui est Deshalb dans ton manchmal sag cœur. einfach, Entschuldigung, das war nicht korrekt. Deux fois, alors dis seulement, Sag nicht, excusez-moi, wenn du c'était pas jemanden bon. verfluchst oder irgendwas sagst, sag, ich hab's nicht so gemeint. Il ne faut pas maudire après dire non, je ne voulais pas dire comme ça. Sag Entschuldigung. Excuse-toi, Sag Entschuldigung. Wisst excuse-toi. ihr, was daraus passiert dann? Vous savez, après Eine ce qui andere arrive, Diskussion. une autre discussion. Ja, aber das hast du trotzdem gesagt. Mais toi, tu l'as Und danach dit.
ist die ganze Zeit hin und her. Et il y aura toujours des va-et-vient. Und danach kommt wieder was aus dem Herz. Et il y a encore quelque chose qui sort de ton cœur. Immer entschuldigen. Il faut toujours Und sich demander pardon reinigen lassen. et te laisser sanctifier. Ich wiederhole, wer spricht durch dich? Je répète, qui parle au travers de toi? Wer spricht durch Qui dich? parle au travers de toi? Jesaja war ein Mann Gottes. Ésaïe était un homme de Dieu. War ein Mann Gottes. Il était un homme de Aber Dieu. wusste, manchmal läster ich. Mais Manchmal läster ich. il savait que deux fois il parlait sur les autres. War ein Mann Gottes. Il était un homme de Dieu. Wusste manchmal mit derselben Zunge, wo ich Gott lobe, manchmal dann beleidige ich meinen Nächsten. Avec la même langue où je loue Dieu, je insulte mon prochain. War ein Mann Gottes. Il était un homme de Dieu. Aber wusste, manchmal bete ich an. Il savait deux fois j'adore. Aber danach gehe ich über meinen Pastor oder meine Kollegen schlecht reden. Mais après je parle mal de mon pasteur ou de mon prochain. Das hat Jesaja gesehen, nicht uns so. C'est ce que Ésaïe a vu. Es ist so klein, C'est vraiment aber es petit. stört Gott. Mais ça dérange Der erste Dieu. Zeichen, wenn Gott dich bekehrt, ist deine Zunge. Le premier signe que quand Dieu te change, c'est Ein ta langue. Neubekehrter, das erste, was ein Neubekehrter, ein Zeichen für ein Neubekehrter ist die Un Zunge. nouveau converti, le signe qu'il a, c'est sa langue Als die d'abord. Apostel als die Apostel diese Zungensprache bekommen haben und alles, was war das? Quand les apôtres en parlaient en langue, c'était quoi? Die Leute bekehrten sich aufgrund ihrer Zunge. Les gens se convertissaient Die à haben cause nicht de leur gesagt, langue. Petrus haben sich jetzt besser angezogen. Die haben gesagt, die Zunge. On n'a pas dit que Pierre s'habillait mieux, on a dit qu'il parlait en langue. Mit dieser Zunge machen wir Krieg in dieser Welt. Avec cette langue, nous allons créer des 2 guerres, Menschen Kilometer weit entfernt. des kilomètres loin, 2 Menschen, deux Präsidenten. personnes qui sont très loin l'un de Nur weil l'autre. der eine sagt, und der eine Juste sagt, parce qu'un parle und der eine sagt, hey, et l'autre répond. alle Weltkrieg. Et il y a la guerre. Die haben sich nicht mal gesehen, die haben Ils sich se nicht mal sont même angefasst. pas vus, se sont Aber même pas andere touchés. leiden dahinter. Mais seulement parce qu'ils ont parlé. Aufgrund deiner Zunge À leiden cause viele de heute. ta langue, beaucoup Viele leiden souffrent. aufgrund deiner Zunge Beaucoup vielleicht. souffrent à cause Viele de ta leiden langue. vielleicht aufgrund deiner Zunge. Beaucoup souffrent à cause Es de gibt ta langue. Leute, sie können dir etwas sagen Il y a des gens qui peuvent te dire quelque chose und du wirst dich so fühlen, so wie bei Elisee. Hört mal zu, die et tu Geschichte von vas te Elisee. sentir comme Élisée. Suivez l'histoire d'Élisée. Elisee war ein Mann Gottes. Élisée était un homme de Dieu. Als man den ausgelacht hat wegen seiner Glatze, Quand on se moquait de lui à cause de sa hat calvitie, über die Kinder geflucht. il a maudit les enfants. Es kamen Bären, die haben diese Kinder gegessen. Alle. So Il y was avait schreckliche Un Geschichte. ours qui a mangé ses enfants. Une histoire vraiment horrible. Und viele haben diese Tendenz, Et beaucoup ont cette so façon schlimm zu reden, de parler mal. dass dein Nächster sich so fühlt, als wären Bären da, die ihn essen. Comme que ton prochain se sente comme s'il a été dévoré par un ours. Ich danke dir, der Herr segne dich. Wisst ihr, wenn der Pastor die Gemeinde zerstören will, er tut das mit seinen Lippen. Vous savez, si le pasteur veut détruire l'église, c'est par sa langue qu'il va détruire. Man gibt nicht jedem dieses Mikrofon. On ne donne pas à tout le monde ce Man micro. weiß nicht, wer dahinter spricht, hinter On dieser ne sait Person. pas celui qui parle derrière ce Ich micro. kann nicht hier stehen und über Dinge reden, die gar nichts mit Gott zu tun haben. Je ne peux pas être ici et parler sur des choses qui n'ont rien à voir avec Dieu. Ich kann aus mir kein Leben bringen, sondern aus Gott. Moi, de moi, je ne peux pas Also donner la muss vie, Gott mais deine de Zunge Dieu. benutzen. Alors c'est um Dieu qui Leben doit hervorzurufen. utiliser ta langue. Ich wiederhole nochmal, wer hat deine Zunge? Je répète encore, qui a ta langue? Hiob hatte seine Zunge bei Gott. Job avait sa langue chez Dieu. Ich wiederhole, Hiob hatte seine Zunge bei Je Gott. répète, Job avait sa langue chez Wenn du Dieu. deine Zunge nicht bei Gott hast, Si ta langue n'est pas wirst du chez irgendwann mal Dieu, Gott fluchen. tu vas un jour maudire Dieu. Wieso? Pourquoi? Dahin zu Gott und sagte, ja, nur da, weil du denen das alles gegeben hast, darum liebt er dich. Et le diable s'est présenté auprès du Seigneur. Il a dit, c'est parce que tu lui as donné toutes ses richesses, c'est pour ça qu'il t'aime. Und Gott kannte das Herz von Hiob, seine Zunge. Mais Dieu connaissait le cœur et Und la sagte, langue de geh, Job. versuch, nimm alles, aber ihm nur nicht. Il a dit, vas-y, prends tout ce qui Satan appartient, nahm- mais ne touche pas à sa vie. Satan nahm seine Kinder weg. Satan a pris ses enfants. Satan nahm sein Reichtum weg. Satan a pris sa richesse. Alles, was er besaß, er tat ihn sogar Krankheit. Tout ce qu'il possédait, il a même eu la maladie. Aber Hiob war nur Rebo, Shadara, Mais danke Job Gott. était tout le temps en Er train de betete louer. an. Il priait. Er betete an. Il priait. Und wisst ihr, was die Bibel sagte? Et vous savez ce que la Sagt, Bible dit? die Bibel sagt, die Frau von Hiob kam bei Hiob. On dit que la femme de Job est venue auprès Und de sie Job. sagt zu Hiob, Elle a dit à Job, fluch doch diesen Gott. mais maudis seulement ce Dieu.
Und Hiob sagt, wie kannst du so reden, als wie jemand, der Gott nicht kennt? Et Job a dit, comment est-ce que tu peux parler comme quelqu'un qui ne connaît pas Dieu? Wenn Satan nicht deine Lippen kriegen kann, Si le diable ne peut pas atteindre ta langue, wird der Nächste versuchen, il va deine Lippen zu utiliser ton prochain pour wird te die Lippen, toucher. den Mund deinen Nächsten benutzen, dich zu kriegen, Il va Gott zu fluchen. utiliser la langue de ton prochain pour Wir sehen te das- pousser à maudire Dieu. Wir sehen das Gleiche mit Adam und Eva. On voit la même chose avec Adam et Ève. Adam und Eva, sie hatten ein heiliges Leben. Adam et Ève avaient une vie de sainteté. Adam nahm von Gott die Zunge und sprach zu Eva die Gebote. Adam était inspiré par Dieu et de sa langue, il a dit les commandements à Ève. Aber als Eva nicht mehr die Zunge von Adam hatte, sondern der Schlange, dann konnte sie Adam kriegen damit. Alors quand Ève n'entendait plus la voix d'Adam, elle a entendu le serpent. C'est comme ça que Hüte le dich vor serpent est deiner passé. Zunge. Hüte dich vor deiner Zunge. Fais attention à ta langue. Denn Satan will genau das, Menschen zu zerstören. C'est ce que le diable veut pour détruire les Satan will hommes. genau das kleine Glied, was du hier hast, Menschen zu zerstören. Le diable veut cette langue pour détruire les hommes. C'est ce qu'il veut. Cette Hat langue, die ganze Menschheit zerstört. c'est ce qui a détruit le monde entier. Verunrein. Ça salit le monde. Die Bibel sagt uns in Jakobus Buch 3, dass ein Stück der Hölle hier drinnen steckt. On dit dans le livre de Jacques qu'il y a une partie de l'enfer qui est dans la langue. Es sagt, auch damit kannst du einen ganzen Wald kaputt machen. Il dit même avec cette langue, tu peux brûler toute une forêt. Wer hat deine Zunge? Qui a ta langue? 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 Denn Hananias und Sapphira, Comme Ananias et Saphira, beide, les deux, hört mal zu. écoutez Ich habe bien. über das nachgedacht, was da passierte. Ihr kennt Hananias und Vous Sapphira. connaissez l'histoire de Ananias et Saphira. Die sind ja gestorben. Eux deux sont morts. Als ich darüber meditiert habe, gesinnt habe, Quand j'étais en train de relire ce passage, spricht mir Gott so. et Dieu me parlait, Hananias Ananias hatte die Idee, avait l'idée seine Frau so zu beeinflussen, de pouvoir influencer sa femme, dass sie lügen. qu'il puisse mentir, Ich wiederhole, dass sie lügen. qu'il puisse mentir. Hananias war der Erste, der gestorben ist. Ananias était le premier qui était mort. Hat nicht mal Gnade bekommen. Direkt kam Petrus durch den Heiligen Geist und sagte, warum belügst du den Heiligen Il Geist? n'a Und der ist même pas gestorben. obtenu une grâce. Directement en se présentant devant Pierre, Pierre a dit tu mens et il est mort à l'instant. Aber die Frau hatte noch eine Gnadezeit. Mais cette femme a eu un moment de grâce. Petrus fragte noch, stimmt das? Pierre a demandé, est-ce vrai? Aber weil sie darauf gehalten hat, was der Mann gesagt hat, ist sie gestorben. Mais comme elle a gardé ce que l'homme lui avait dit, elle aussi était Hört mal morte. zu, was der Herr mir sagte. Écoutez ce que le Seigneur m'a dit. Satan hatte keine Chance mehr, ist auch direkt gestorben. Satan aussi n'avait pas de chance, il est Aber mort die Gemeinde directement. ist die Zeit der Gnade, Buße zu tun. Mais pour l'église, c'est le temps de se repentir. Hananias war tot. Ananias était mort. Und trotzdem nahm sie die Zunge eines Totes. Et pourtant cela, elle a pris la langue d'un mort. Eines Totes. D'un mort. Viele Gemeinden tun das auch. Beaucoup d'églises aussi le Sie font. nehmen Zungenlippen von toten Leuten und kommen vorne predigen. Ils prennent la langue des personnes mortes. Sie qui viennent suchen nicht prêcher den heiligen devant. Gott, das Wort des Herrn, Ils ne cherchent pas le Dieu saint, la parole aber de Dieu. predigen Worte eines toten Mann. Mais ils prêchent la parole d'un homme mort. Tote. Des morts. Viele Leute stehen vorne Beaucoup sont devant. und predigen Dinge aus der Welt, Dinge, die nicht biblisch sind. Et ils prêchent des choses du monde qui ne sont même pas bibliques. Sie predigen mittlerweile schon, dass es die Hölle nicht gibt. Ils prêchent déjà que l'enfer n'existe pas. Sie predigen schon mittlerweile Dinge, die Gott nicht toleriert. Ils prêchent des choses que Dieu ne tolère pas. Wir sehen, was für Paraden momentan passiert in unseren On voit tout ce qui se Kirchen. passe dans les églises. Paraden, ihr wisst, von welcher Parade ich spreche. Tous ces événements qui se passent dans les églises. Gott hat nicht Mann und Mann und Mann geschaffen, damit sie in der Gemeinde heiraten. Dieu n'a pas créé l'homme et l'homme pour qu'ils puissent se marier dans l'église. Mann und Frau wurden gemacht. Das Dieu ist die a Zunge créé Gottes, die l'homme et la spricht. femme, c'est ça la langue Mann de und Dieu. Frau wurden gemacht. L'homme et la Wir lieben femme. diese Leute, aber wir müssen heilig sein und diese Dinge On aime ansprechen. ces gens, mais on doit être saint et leur dire ces choses. Dazu sind wir gesandt, C'est pour ça qu'on um est diese envoyé, Wahrheiten zu sagen. pour dire la vérité. Aber wir nehmen tote Lippen da draußen und predigen das vorne. Mais nous prenons des langues mortes et nous les prêchons dans les églises. Predigt das Leben. Prêche la vie. Predigt das Leben. Prêche la vie. Amen. Amen. Wie ich bereits sagte, Comme j'ai dit, Jesaja stand vor den Herrn Ésaïe était devant Dieu und er sah, wie unrein er war.
Et il a vu comment il était impur. Und daneben waren noch Engel, er sah noch Engel. Et il a vu aussi des Er sah die anges. 4 Lebewesen Il a vu les 4 êtres vivants vor den heiligen Gott. devant le Dieu saint. Diese Lebewesen Ces êtres vivants sind Seraphinen. sont des séraphins. Es gibt ja Engelarten, Seraphine oder Il y wie a heißen die des anderen anges de nochmal? plusieurs sortes. Il y a des séraphins, des chérubins. Genau, Cherubin, sorry. Diese Seraphinen Et ces séraphins repräsentieren nichts anderes als Menschen, die vor Gottes Gegenwart in der Ehrfurcht Gottes sind. Les séraphins représentent les gens qui sont devant la face de Dieu dans la crainte de Dieu. Seraphinen heißt nichts anderes als feurig. Les séraphins veut dire feu. Feurige Wesen. Ce sont des êtres qui sont Die animés par le feu. Bibel sagt uns, Gott macht seine Diener als Feuer. La Bible nous dit que Dieu fait de nous des flammes de feu. Und diese Engel, die unmittelbar vor Gottes Präsenz waren, Et ces anges qui étaient devant la face de sie Dieu, rufen Tag und Nacht. ils crient jour et nuit. Heilig, heilig, heilig. Saint, Saint, Saint. Sie müssen es besser wissen als du und ich. Sie sind Eux, unmittelbar vor ils Gott. doivent le connaître mieux que toi et moi parce qu'ils sont toujours dans la Sie présence de schreien nicht Dieu. Liebe, Liebe, Liebe. Ils ne crient pas amour, amour. Sie erleben Gott und schreien heilig, heilig, Ils vivent heilig. Dieu et ils disent Saint, Saint, Saint. Ist dir bewusst, Est-ce que tu es dass conscient wenn du jedes Mal wanderst, ein heiliger Gott mit dir ist? que à chaque fois que quand tu marches avec un Dieu Diese saint. Engel taten es freiwillig. Gott hat nicht gesagt, sagt heilig, heilig, heilig. Die taten es freiwillig. Dieu n'a pas dit aux anges de dire que je suis saint. Ils l'ont fait de leur propre Sie volonté. taten es freiwillig. Ils l'ont fait de leur propre Wenn du volonté. die Offenbarung über Gott hast, wirst du Ehrfurcht über Si ihn haben tu as la und deklarieren, dass er révélation heilig de Dieu, ist. tu vas déclarer qu'il est saint. Du wirst deklarieren, dass er heilig Tu vas ist. déclarer qu'il est Du wirst saint. dich nicht so benehmen, wie du dich manchmal Tu benimmst. vas pas te comporter comme tu le fais des fois. Niemals. Jamais. Du wirst dich nicht im Badezimmer so benehmen, wie du manchmal da diese Dinge tust. Tu vas pas te comporter comme Oder tu in fais dans deinem la Zimmer. salle de bain ou bien dans ta chambre. Oder manchmal da, wo keiner dich Ou sieht. peut-être là où personne te voit. Sondern du wirst gemäß Mais tu vas diese Denkart sein, Tu wie vas diese penser Seraphinen ainsi sind. comme ces êtres vivants. Diese Seraphinen bedeckten ihre Kleider, Ces séraphins se sont ihren couverts. Körper. Ils ont couvert leur corps. Die standen vor Gott und Ils bedeckten étaient sich. devant Dieu et Ich ils étaient sag's nochmal, couverts. Gott hat nicht gesagt, tu das. Je vous dis, Dieu ne leur a pas dit de faire cela. Eine Begegnung mit Gott wird dir helfen, wirklich. Si tu rencontres Dieu, Zu ça va wissen, t'aider à zu connaître Wie ich mich anziehe, comment est-ce que je dois m'habiller, wie ich spreche, comment est-ce que je dois wie ich parler, mich verhalte vor comment est-ce que Gott. je dois me comporter. Ich kann von euch nicht fordern, tut das jetzt. Ich kann das Je nicht ne peux pas fordern. vous dire faites ceci, faites Was ich von cela. euch noch fordere, ist einfach vor Gott zu gehen und die Wahrheit zu Ce sagen. que Und je er peux wird vous euch demander de reinigen. faire, c'est d'aller dans la présence de Dieu et il va vous dire ce que vous devez faire. Denn die Bibel sagt, Parce que la Bible dit, Jesaja Ésaïe, wurde berührt mit glühender Kohle von Altar. il a été touché Mit glühender Kohle von Altar, mit Kohle von Altar. par le charbon. Und diese Kohle ist unser Jesus Christus. Et c'est le charbon qui a pris feu, c'est notre Seigneur Jésus. Nur er kann dich heiligen. Seulement lui, il peut te sanctifier. Nur er kann deine Lippen reinigen. C'est lui qui peut nettoyer ta langue. Nur ihn kannst du musst du deine Lippen und alles, was du hast, geben. C'est seul à lui que tu peux donner ta langue et tout ce que tu as. Ihr kennt das, Menschen, die immer ständig 24 Stunden reden. Kennt ihr Vous diese connaissez les Menschen? gens qui parlent non-stop 24 heures Kennt sur ihr? 24. Und die Vous Bibel connaissez? sagt, zu viel reden, irgendwann redest du Blödsinn. Et la Bible Danke. dit trop parler à un moment, tu vas commencer à raconter du n'importe quoi. Ja, wenn du mit Menschen bist, die viel reden, irgendwann redest du Blödsinn. Si tu es avec quelqu'un qui parle trop, à un moment, toi aussi, tu commences à bavarder. Irgendwann tust du es, wirklich. À un moment aussi, tu vas commencer à le faire. Aber wenn du deine Lippe Gott gibst, Mais si tu donnes ta langue à Dieu die Schrift forscht, et que tu lis la durch den parole, Heiligen Geist wirst du jetzt nachdenken, was du sagst. et à travers le Saint-Esprit, tu vas commencer à réfléchir à ce que tu dis. Du wirst diese Gesinnung vom Heiligen Geist haben, weil bevor du was sagst, sagt uns die Bibel, denk nach, bevor du betest. Guck Parce mal, que la Bible nous dit de réfléchir avant de dire quelque chose. die Bibel sagt, bevor du betest, denk erstmal nach, dass du auf der Erde bist und Gott im Himmel. La Bible dit, avant que tu pries, tu dois être conscient que toi, tu es sur terre et que Dieu est aux cieux. Denk nach erstmal. Réfléchis d'abord. Aber leider Gottes, viele Christen reden nur, bevor Mais die c'est denken. vraiment triste que d'autres chrétiens, ils parlent seulement. Oh, die reden, boom. Und danach Ils parlent, ils parlent, ils parlent. Dinge zerstört,
Et les choses sont détruites. Danach denken die nach. Et après, ils commencent à réfléchir. Bei Gott gibt es das nicht. C'est pas comme ça chez Dieu. Denk immer nach, bevor du redest. Réfléchis avant de parler. Denk nach, bevor du etwas sagst. Réfléchis avant de dire Wenn deine quelque Frau chose. etwas sagt oder dein Mann etwas, denk Si erst mal ta nach. femme dit quelque chose ou bien ton mari, réfléchis d'abord. Denk erst mal nach. Réfléchis So d'abord. kommt Frieden rein in C'est unsere comme Häuser. ça qu'il y aura la paix dans nos maisons. Viele zerstören einen, weil sie nicht nachdenken, Beaucoup Leute. détruisent parce qu'ils ne Und réfléchissent Jesus pas. hat die Lippen von Jesaja gereinigt. Et Dieu a sanctifié la langue de Und hört mal, was die Jésaïe. Bibel sagt. Et écoutez ce que la Bible Die dit. Bibel sagt, wem soll ich jetzt senden? La Bible dit, qui dois-je envoyer? Gott, bevor der dich sendet, muss er deine Lippen reinigen. Avant que Dieu puisse t'envoyer, il doit d'abord sanctifier ta Du langue. kannst nicht mit derselben Lippen, was du in der Welt hattest, und danach damit noch Leute Tu evangelisieren. peux pas avec cette même langue que tu avais dans le monde aller évangéliser les gens. Die Generation von heute, die Lippen einfach so leichtfertig zu schwören. Du schwörst jeden Tag einfach, ich schwöre es. Ja, wirklich, ich schwöre C'est es. vraiment triste que les gens ils jurent pour n'importe quoi. Die Bibel sagt, wir sollen nicht mal schwören. La Nicht mal Bible schwören. nous interdit même de jurer. Aber guck mal, was du von der Welt beigebracht bekommst. Mais regarde ce que le monde t'apprend. Selbst vor Gericht, die benutzen die Bibel und sagen, sie schwören, aber Même. da drinnen steht, du sollst nicht schwören. Die Wahrheit ist ja oder nein, steht da. Même devant les tribunaux, on nous fait jurer devant la Bible. Et pourtant, dans la Bible, il est écrit ne pas jurer. Geh, wenn die dir das sagen, ja, schwören, sie sagen, es steht geschrieben. Ich soll nicht schwören, ich sag die Wahrheit, mehr nicht. Si tu vas au tribunal, on te dit de jurer, dis-leur, il est écrit que je ne dois pas Ja, die jurer. halten dir die Bibel, als ob du die Bibel nicht kennst, gib sie diese Vers. Ils tiennent la Bible, te tendent la Bible, comme si toi, tu ne connais pas la Bible. Alors donne-leur ce verset. Passt euch nicht die Welt an. Il ne faut pas être conforme à Passt ce euch nicht die monde. Welt an. Il ne faut pas vous Du conformer bist à ce monde. abgesondert. Die Welt, heute, unsere Zeit ist Katastrophe. Notre temps vraiment est Die catastrophique. Christen amtieren die Leute, die draußen sind, anstatt die Leute, die draußen sind, uns amtieren sollten. Die Christen machen die Leute nach, Also, les chrétiens copient les autres die draußen sind, qui sont à die l'extérieur, Heiden, les païens. anstatt dass die uns kopieren, also Au lieu nachmachen que sollen. les païens nous copient, nous les chrétiens. Wir sehen schon, wir haben ein Problem mit der On Heiligkeit. voit déjà qu'on a un problème avec la sainteté. Wir haben ein großes Problem. On a un grand problème. Schaut mal dieser Vers, was da sagte in 2. Könige. Regarde un peu ce verset dans 2 Rois. Der Prophet ging. Le prophète est parti. Jedes Mal ging der Prophet vorbei. À chaque fois, le prophète passait. Und manchmal kam der im Haus dieser Heiden. Et à un moment, il arrivait à la maison de cette Sunamite. Und wisst ihr, was die Bibel sagt? Et vous savez ce que la Bible dit? Dass diese Person, diese Frau, Que cette femme erkannte, dass der ein heiliger Mann ist. a reconnu que c'était un homme saint. Dein Mund ist nicht der einzige Ort, die Leute evangelisieren, sondern der Lebensstil. Ta bouche n'est pas seulement ce qui doit évangéliser les autres, mais ta manière de vivre. Sie sah den ständig immer vorbeigehen und sagte, dieser Mann ist ein Heiliger. Elle le voyait passer, elle a dit cet homme est un saint. Sie sah den nicht in den Diskotheken. Elle ne l'a pas vu dans des boîtes. Sie sah den nicht als lauwarmer Christ. Elle ne l'a pas vu comme un chrétien. Mama, heute Christen gehen in Diskothek. Il y a des chrétiens qui Ils vont en gardent boîte de le coin, nuit. ils gardent le coin. Die zünden sogar das Feuer in Diskothek. Les chrétiens qui mettent vraiment l'ambiance dans les discothèques. Samstag gehst du Disco, Sonntag bist du in der Kirche. Dimanche, tu es en boîte. Samedi, tu es en boîte. Dimanche, tu es à l'église. Hör mir mal zu. Écoute-moi Als ich bien. noch in der Welt war, Quand j'étais dans le monde, ich war mit Freunden feiern. j'allais fêter avec des amis. Wir taten Dinge, die ich nicht erwähnen kann, zusammen. On faisait des choses que je ne peux pas citer ici. Aber einige von denen gingen in der Kirche. Mais d'autres parmi eux allaient à l'église. Da sagten die mir manchmal, lass uns Kirche gehen. Et 2 fois, ils me disaient, viens, on va à l'église. Ich konnte sie nicht ernst nehmen. Je ne pouvais pas les prendre au sérieux. Ich habe gesagt, wieso soll ich Kirche gehen? Guck mal, du machst mit mir diese Dinge. Et je disais, pourquoi je vais aller avec toi à l'église? Parce que tu fais les mêmes choses que moi. Und diese Frau hat gesehen, dieser Mann ist Mais anders. cette femme a reconnu que cet homme était différent. Wie ist dein Lebensstil? Comment est ta manière, ta Die façon Leute de lesen vivre? draußen nicht die Bibel, Les gens à l'extérieur ne lisent pas la sondern lesen die Bible, Bibel in dir. mais ils lisent la Bible à partir de toi. Wenn das Wort in dir Fleisch wird, dann wird Jesus dein Leben bestimmen. Si la parole devient chère en toi, alors c'est Jésus qui va diriger ta Und man vie. wird sehen, da ist ein heiliger Mann. Et on va voir que c'est un homme saint. Ich erinnere mich noch einmal. Je me rappelle encore une fois, Ich bin im Bus gestiegen. je suis monté dans le bus. Ich hatte mein Ticket, aber leider Gottes, kennt ihr diese mobilen Ticket mit Nummer? Vous connaissez ces mobiles tickets où tu dois écrire ton numéro. Ich hatte das nicht, ich habe die Nummer nicht gemacht. Und das war hier Sonntag, das war ein Sonntag, ich kam Kirche. Et c'était un dimanche, je venais à l'église, je n'avais pas noté mon numéro. Kontrolleur waren da.
Et il y avait des contrôleurs. Kontrolleure waren da. Il y avait des contrôleurs. Balla war im Bus. Ich so, ich bezahle nicht, ich hab commencé Karte, à aber hey, Sie discuter. müssen Nummer, das steht auch J'ai da. dit, je ne veux pas payer, mais ils ont dit, tu dois payer parce que Sie tu sind n'as pas noté ton ausgestiegen. numéro. Je Sie suis sind descendu. ausgestiegen, die haben meine Nummer genommen, ich hatte meine Bibel in der Hand. Je suis descendu, j'avais ma Bible entre les mains, ils ont noté mon nom. Jetzt, was denken die Leute, die mich gesehen haben? Maintenant, les gens qui m'avaient vu, qu'est-ce qu'ils pensaient de moi? Was denken die Leute? Qu'est-ce qu'ils ont dû penser de moi? In alles, auch Bus war niemals schwarz. Geh lieber zu Fuß. Même dans le bus, il ne faut pas frauder. Va à pied si tu n'as pas Egal, d'argent. wenn du Auto hast. Si tu... Ich will gar nicht, ihr wisst gar nicht, wie ich mich gefühlt habe. Vous savez pas comment je me suis senti. Ich habe sogar gedacht, ich evangelisiere die, aber ich so, der wird mich nicht ernst nehmen. J'ai voulu leur prêcher, mais je me suis dit non, ils vont pas me prendre au sérieux. Ich sag, ja, aber ich habe hier eine Bibel und mein Verstand sagt, Thomas, halt den Mund. Je voulais leur dire que j'ai la Bible, mais mon esprit me disait tais-toi. Nein, für die Schwarzfahrer. Wie wollt ihr Leute Les gens qui evangelisieren? fraudent dans les bus, comment tu veux évangéliser Wie les willst du autres? Leute evangelisieren, wenn du schwarz fährst? Schwarz, Si tu schwarz. veux, comment tu veux évangéliser si toi-même déjà tu fraudes dans le bus? Wie? Comment? Sag mal ehrlich, wie? Dites-moi la vérité. Comment Lieber est-ce geh que zu tu peux? Fuß. C'est mieux, va à pied. Dieser Mann war so heilig. Er hatte ein heiliges Wander, dass die Frau sich bekehrt hat. Cet homme était tellement saint. Il avait une façon de vivre avec sainteté que cette femme s'est convertie. Wie ist deine Lage, wenn ich jetzt bei dir zu Hause komme, deine Nachbar frage, wie sind diese Personen? Si je viens dans ton quartier et je demande à tes voisins comment tu es, Was wollen sie sagen? qu'est-ce que tes voisins vont dire? Die streiten sich Ils se disputent tout le temps, als Christen. mais ils sont des chrétiens. Wir streiten uns nicht, aber die streiten sich. Nous, on ne dispute pas, mais eux, ils sont des chrétiens, mais ils se disputent tout le temps. Manche Christen müssen umziehen, da wo sie sind, weil die haben zu viel Blödsinn da gemacht, wo sie Beaucoup des wohnen. chrétiens doivent même déménager de là où ils vivent parce qu'ils ont fait trop de dégâts. Und bevor sie umziehen, sollen die klingeln und sagen, ey, Entschuldigung, wir waren immer so, aber wir müssen weg, weil das ist ein bisschen beschämend. Et avant de déménager, allez vous excuser chez vos voisins. Wirklich. Vraiment. So viele Streitereien. Polizei kam bei dir zu Hause. Tellement de disputes, il y avait toujours la police chez toi à la Ist maison. das ein heiliges Leben? Est-ce que c'est une vie de sainteté? Das ist kein heiliges Leben. C'est pas une vie de sainteté. Die Kleinigkeiten zählt Gott. Les petites choses comptent Denn pour die Dieu. Kleinigkeiten, Gott schaut auf die Kleinigkeiten, Parce bevor que der dich Dieu regarde erhält. même les petites choses. Wenn dein Haus nicht ordentlich ist, Si ta maison n'est pas propre, wird Gott dir kein großes Haus geben. Dieu ne va pas te donner une grande maison. Versteht ihr, was ich meine? Vous comprenez ce que je veux dire Manche par tendieren là? dazu zu sagen, ja, mein Haus ist aber klein, aber wenn ich groß habe, dann werde ich ordentlich haben. Wirst du nicht Les gens wieder. disent oui Das parce ist que ma alles maison est größer. petite, c'est pour ça le désordre. Quand j'aurai une grande maison, je serai en ordre. Wenn du merkst, dein Verstand und alles ist nicht rein mit Gott, tu es heute. Si tu vois que tes pensées et ta conscience ne sont pas un Gott avec ruft Dieu, seine- change aujourd'hui. Gott ruft seine Gemeinde für ein heiliges Leben auf. Dieu appelle son église pour une vie de sainteté. Ein heiliges Leben. Une vie de sainteté. Derselbe Gott, den du sagst, Liebe, wenn er hier runterkommt in seine Heiligkeit, wirst du, wenn eine kleine Sünde da ist, wirst du fliehen. Si le Dieu que toi tu vois, que s'il descendait ici avec ton petit péché, tu allais fuir. Derselbe Gott, den die Le Welt so même sagen, er ist Liebe. Où le monde dit qu'il est amour. Wenn der in seine Heiligkeit kommt, werden sie fliehen. S'il descend avec sa sainteté, tous vont fuir. Heiligkeit La sainteté gründet eine qualitative Gemeinde. supporte une église de qualité. Das erbaut eine qualitative Gemeindestadt. Ça construit une église avec qualité. Viele mögen nicht über die Heiligkeit predigen, weil sie nur eine Quantitätsgemeinde haben wollen. Beaucoup n'aiment pas prêcher sur la sainteté parce qu'ils veulent avoir une église qui est grand en nombre. Heiligkeit, ich La wiederhole, sainteté. Heiligkeit baut qualitative Gemeinde. La sainteté construit une église de qualité. Deshalb seht ihr, da wo all diese Leute, richtige krasse Sünde, die sich nie bekehren, sind immer in diese Gemeinden, wo nie die Heiligkeit gepredigt wird, C'est pour ça- immer nur Ermutigung, Ermutigung. Vous allez voir les églises où il y a des grands nombres. Ce sont des églises où on prêche jamais la sainteté, seulement les bénédictions. Als Heide brauchtest du mir nicht zu sagen, dass Gott mich liebt. Quand j'étais païen, tu n'avais pas besoin de me dire que Dieu m'aime. Ich war Heide, aber ich wusste, der liebende Gott, der liebt mich, der liebt uns alle. Wenn Leute mir gesagt haben, Heiligkeit, habe ich gesagt, hör mal gut zu, Gott liebt uns alle, wie kann der in der Hölle machen? Du brauchst es mir nicht zu sagen. Quand quelqu'un me prêchait d'amour, je dis que Dieu nous aimait tous. Aber soll ich euch sagen, was mich verändert hat? Mais vous savez ce qui m'a changé? Ich kam in der Gemeinde. Je suis venu à l'église. Als ich Raum war, spürte ich Gottes Präsenz in der Et quand Gemeinde. j'étais...
Ich spürte Gottes Präsenz. J'ai senti la présence de Dieu. Und der Pastor predigte eine Predigt wie das, was ich heute predige. Et le pasteur a prêché une prédication comme je la fais Eine aujourd'hui. Predigt der Liebe, der Reinheit. Il a prêché l'amour de la sainteté. Und Gottes Präsenz war so stark, die Salbung war Et so la stark, présence, l'onction de Dieu était tellement forte dass die Präsenz Gottes so war, dass die Heiligkeit, dass ich Angst bekam, dass ich sagte, ich will nichts mit dieser Heiligkeit zu tun. que j'ai commencé à avoir peur. Je me suis dit, je veux rien avoir avec cette Aber die sainteté. Liebe, die auch in Gott war, zieht mich rein. Mais l'amour qui était en Dieu m'a attiré. Die Heiligkeit wird dich immer zurückziehen. Et la sainteté Ja. va toujours te Wenn du in der repousser Sünde bist. si tu vis dans le péché. Aber die Liebe sagt, komm. Mais l'amour te dira, viens. So war es bei mir. C'était comme ça avec Ich moi. saß da J'étais assis und ich dachte, ich muss hier raus. Nee, et der je me meint disais, nicht. non, je dois sortir de ce lieu. Ah, ich habe Pläne, warum sagt er das? Et je dis, Und ich pourquoi sag il euch, prêchait ich cela? hatte den Pastor in dem Moment gehasst. Et je vous dis, en ce moment, j'avais vraiment de la haine pour le Ich pasteur. hab den gehasst. Ich denke, was will dieser Mann jetzt von mir? J'avais Warum la macht haine. er mein Leben so? Je dis, mais qu'est-ce qu'il veut de moi? Pourquoi il Warum? détruit ma vie? Er hat meine Pourquoi? Wahrheit aufgezeigt. Pourquoi? Er hat aufgezeigt die Wahrheit und das hat mich bis heute gehalten. Il a cité toute la vérité et jusqu'aujourd'hui, ça m'accompagne. Es gab Höhen und Tiefen in meinem Glauben. Il y avait des hauts et des bas dans ma Aber foi. schließlich, weil ich auf Gott zähle, bin ich heute hier. Mais parce que je compte sur Dieu, c'est pour ça que je Stärker suis là als je. aujourd'hui. Ich sag euch, stärker als je in meinem Glauben. Je vous dis plus fort que jamais dans ma Selbst wenn foi. die Umstände so schlecht sind manchmal in meinem Leben, ich sag euch, ich vertraue auf den alleinigen, heiligen Même Gott. si les situations sont compliquées dans ma vie, je vous dis, je fais confiance au Dieu saint. Ich möchte euch ermutigen. Je veux vous encourager. Du, der ein heiliges Leben führt. Toi qui vis une vie de sainteté Und du merkst, dein Leben, Umstand, alles läuft nicht gut. et tu constates que toute ta vie ne marche pas bien. Ich will wie bei Hiob dich ermutigen, dass Gott gerade nur angibt vor den Satan, deshalb läuft dein Leben so. Et je veux dire comme Job, c'est que Dieu est en train de se vanter pour toi. Hiobs Leben war nur so geworden, weil Gott vor Satan angegeben hat. Gott La vie de prallt vor Job seine Heiligen. était comme ça parce que Dieu se vantait devant Satan de la vie de Job. Gott prallt rum für seine Heiligen. Wenn er sieht, ein Mann ist heilig, der gottesfürchtig ist, der prallt um, der sagt, Satan, siehst du, er ist heilig, der ist gut. Dieu est fier quand il voit son enfant être saint. Alors il dit au diable, regarde mon enfant qui est saint. Und du, der ein heiliges Leben führst, ich ermutige dich, denn Hiob hat den doppelten Lohn gekriegt. Et je Du wirst auch einen doppelten Lohn kriegen. Toi qui Denn vis das une Reich, vie de sainteté, denn das Reich Gottes erwartet dich groß tu im auras Himmel. la double bénédiction comme Job parce que le Ich royaume werde des dir cieux niemals, t'attend. guck mal, ich werde dir niemals, soweit ich lebe, hier Wohlstand predigen. Niemals. Aussi longtemps que je serai ici en train de te prêcher, je ne vais Wenn jamais Leute te prêcher la richesse. Wenn Leute mich hassen für das, was ich sage, weiß ich Si tue les was gens me Gutes. haïssent pour ce que je dis, je sais que c'est ce que je dis est bien. Viele sind müde. Beaucoup sont Was fatigués. der Herr in mein Herz legte, viele sind müde. C'est que Dieu m'a mis à cœur que beaucoup sont Sehr viele fatigués. sind müde. Beaucoup sont fatigués. Aber hör zu, Mais écoutez, wir stehen schon mal auf. vous pouvez déjà vous lever. Gott sagt mir dies. Dieu a dit ceci. Die Geschichte der 10 Jungfrauen. L'histoire de 10 vierges. Die 10 Jungfrauen Les 10 vierges waren alle müde. étaient tous fatigués. Die 10 Jungfrauen waren müde. Les 10 vierges étaient fatiguées. Aber unter den 10 waren 5, die töricht waren und 5, die weise sind. Il y avait parmi les 10 vierges 5 sages et 5 folles. Hört er mir zu? Est-ce que vous me suivez? Die Törichten waren, die in der Müdigkeit gefallen sind. Ceux qui étaient folles étaient tombés dans... Ja, die da wirklich in der Müdigkeit sich Ils gegeben étaient haben. vraiment dans la fatigue, l'assoupissement. Die anderen waren auch müde. Les autres aussi étaient fatigués. Aber in der Müdigkeit haben sie ihre Lampen geholt. Mais dans leur fatigue, ils ont gardé leur lampe. Die Müdigkeit wird kommen, ist da in den Gemeinden viele. La fatigue va venir, c'est même beaucoup dans l'église. Aber kauf dir dein Öl, auch kauf dir deine Heiligkeit. Mais achète ton huile, achète ta sainteté. Auch wenn du müde bist, Même si tu es fatigué, ist das kein Grund, dass du wieder zurück in der Welt gehen sollst. ce n'est pas la raison que tu puisses retourner dans Auch le wenn du monde. müde bist, Même si tu es fatigué, ist das kein Grund, dass du wieder in dem fallen musst, was ce die n'est Welt pas dir la anbietet. raison de tomber dans ce que le monde te propose. Hol dir dein Öl, deine Heiligkeit. Va chercher ton huile, ta Hol dir sainteté. deine Heiligkeit. Va chercher ta sainteté. Du und ich sind vielleicht müde. Peut-être nous sommes Wir sind fatigués. müde. On est fatigués. Aber der Unterschied vielleicht zwischen mir und dir ist, dass ich nachts aufstehe
Mais peut-être la différence entre nous deux est que Und moi Gott je me lève suche. la nuit et je cherche Der Dieu. Unterschied zwischen dir und mir ist, dass ich ab und zu rausgehe in Orte, wo er euch nicht vorstellen kann und suche Gott. Et la différence entre nous, c'est peut-être que moi je sors, je vais dans des lieux pour chercher Dieu que toi tu ne, Der tu ne Unterschied connais pas. zwischen dir und mir ist, La différence entre toi et moi, dass ich Ehrfurcht vor Gott habe. c'est que moi j'ai la crainte de Dieu. Wenn du nicht Ehrfurcht vor Gott hast, Si tu n'as pas la crainte de wirst Dieu, du durchschlafen und sagen, ah Gott, ach tu komm. vas dormir dans le sommeil toute Und la ich bin nuit. hier, um dich zu wecken. Et je suis là pour te réveiller. Hol dein Öl. Va chercher ton Bleib huile. heilig, denn ich bin heilig, spricht der Herr. Reste Seid saint, heilig. parce que Dieu est saint. Gott will mit jedem von euch Großes tun. Dieu veut faire quelque chose de grand avec chacun Sehr de vous. Großes. Des grandes choses. Oh ja, sehr Großes. Oui, vraiment des grandes Sehr choses. Großes. Des grandes Ich choses. habe niemals gedacht, hier vorne zu stehen. Je ne croyais jamais qu'un jour je peux me Niemals habe ich tenir das ici gedacht. devant. Jamais. Hört mal zu, niemals habe ich das gedacht. Je vous dis, jamais j'aurais cru Ich me hatte vielleicht tenir Schwächen ici. wie du heute. J'étais peut-être comme toi. Manchmal wollte ich mich selbst beherrschen, habe ich gesagt, okay, ich höre auf, das nicht mehr zu tun, ich tue. Et Nein, deux fois, moi-même, je me forçais de dire que je veux arrêter ceci, cela. immer wieder in dieselben Sünde manchmal gefallen. Je suis toujours retombé dans le même Aber als ich péché. entdeckte, dass die Quelle des Heiligen Geistes allein ist, aus dieser Kraft zu leben, habe ich gesagt, okay, habe ich gemerkt, okay, er ist es, der treibt, deshalb falle ich nicht mehr da. Quand j'ai reconnu que la force venait du Saint-Esprit, alors je ne suis plus tombé. Ich habe euch gesagt, der Heilige Geist ist die Quelle für die Heiligkeit. Je vous dis que le Saint-Esprit est la source pour la sainteté. Du musst nicht mehr aus deiner Kraft leben. Tu ne dois pas vivre de tes propres Ich habe euch forces. gesagt, ich werde dir nur noch so sagen, tue Buße und J'ai empfang dit, die Gaben des je Heiligen veux juste Geistes. vous dire, répentez-vous et recevez les dons du Saint-Esprit. Ich bitte, den Chor nach vorne zu kommen. Je prie à la chorale de passer devant. Kannst du Musik ausmachen? Yeshua Mashiach, Yeshua, oh Gott, wie können wir von uns aus denken, dass wir aus uns heraus heilig sein können, Herr? Ich möchte, dass du betest, während der Chor singt. Pendant que la chorale chante. Du
Du weißt, wo du gerade stehst mit Gott. Tu sais là où tu te trouves avec le Seigneur. Du weißt, wo deine Schwächen sind. Tu sais là où il y a tes faiblesses. Du weißt, Tu sais dass jeder Aspekt von dir que chaque aspect de toi durch Gott geheiligt ist. qui est sanctifié par Dieu. Aber du weißt, Et tu sais dass du nicht immer ständig rein lebst. que tu vis pas toujours dans la sainteté. Deshalb bitte öffne deinen Mund. C'est pour ça, ouvre ta bouche Bekenne dies vor Gott et reconnais cela devant Dieu. und sag ihm, dass du aus seiner Kraft des Heiligen Geistes leben möchtest. Et tu dis au Seigneur que tu veux vivre Bitte dans la öffne deinen force Mund. du Saint-Esprit. Prie. Du weißt es, ich brauche es nicht zu wissen. Toi, tu